Kĩvĩla kĩĩ wathooangie ata? Kĩvĩla kĩĩ na andũ ma mũsyĩ mombanie na manthooea. Yeah. Ĩla nasyokie sukulu Thika. Na ũthooie o vaa locally kana makĩtie kũ import? Mathooie o locally. Nĩ ta mbesa syana? 150,000. Oh, 150. Na ĩkaũtethetye mũno? Ĩkandethetie mũno. Ũkĩtaa ũcharge kana wĩka ata? Nĩkaa ũcharge. Na sitima? Ĩĩ, na kathela ngĩcharge. Na wacharge ũmwe katonya kũkua mĩthenya yana? Ĩtegemeaa distance ĩla wathi. Oh. Yu nyũmba noka na kũu, na nasyoka naĩlwa charge. Andũ kalũya kathela. Yu wenda nako mpaka Sweet Waters? Ĩĩ. Ĩno no yew'o ndyalika ngalĩ ya mũndũ. Wow. Ĩĩ, nako nendaa nako. Okay. Ah, that's nice. Thanks. Alright, mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtisya Mao Bench, karibu sana. Ũũ nĩ mũthenya ũngĩ twavika na twavika twaima na Ngai nĩwe mũseo. Kama kawaida nĩwĩsĩ katika bench twĩthĩwa twĩete aeni mũthenya kũthi ũla ũngĩ. No ũmũnthĩ twĩna mũeni wake ũla, I mean, twĩna mũeni witũ ũla tũkwĩtha twĩneenania nake, ũla tũkwĩkwĩw'a stories syake, na nĩ mũeni wĩthĩĩtwe twĩmantha no kwa ĩvinda ĩasa sana. Ũmũnthĩ twamina ũkomana, na nĩngĩ nũũthi kwĩthukĩĩsya ngewa syake, na ĩndĩ kuma vau nũũthi kũmũmanya nesa nthĩnĩ kwa ũliku. Kwoou karibu sana, ĩthĩwa naitũ vaa. Wetha nĩ mũthenya wa mbee kwona video ĩno kana kwona channel kĩĩ kya Mũtisya Mao Bench, kwoou nĩ ũsubscribe. Subscribe no mana, nĩ kana wese kwĩthĩa nĩwakwata notification ĩla tweethĩwa tũikũetea video mpya. Asante sana na endelea na kũtũatĩĩa. Karibu sana Paul. Asante. Karibu sana. Tũtambũkya kwa kũvika vau. Ngwĩveta vau. Ĩĩ. Okay, nĩ sawa sawa, ĩthĩna. Ĩĩ, ndũtavye mũsyaĩĩsya waku masyĩtwa maku onthe. Kwa masyĩtwa nakwa nĩtawa Paul Kĩloo, kana Paul Kilonzo. Umĩte vandũ vetawa Mũũsinĩ, Lower Yatta, Kitui County. Nĩthĩawa Masakũ, nĩthĩawa Kasarani Ketani College. Nĩsoma maũndũ ma computer na front office. Yeah. Na nũnang'aminie? Na nĩnaminie. Na wa graduate? Nĩnaingia mũthya namba graduate. Oh, yeah. Graduation nende? December. Oh, December. Yeah. Ĩsu lazima ngethĩwa vovo. Karibu. Na yu computer nĩona kya kyaku sina challenge ũthe ndo no pindu na twĩsĩ computer itha nĩ kya, I mean, nĩ keyboard, no nginya wĩthe wĩ type na mũno mũno nĩ wĩave speed ĩla mwĩthe wa mũrendeka mũsu type nayo. Kũ type syĩthaa syĩ sawa. Syĩthaa syĩ sawa vyũ. Yes, kabisa. No mĩthe laptop bae. Ndiathĩa wĩna laptop, lakini yena mo your friend wa. Tiwa wĩna kwa ndina maana ni wa nĩ ũmĩ operate, ũmĩ operate ya. Wĩthaa ĩ sawa, na kalamu nĩ sawa, ndũkona maili ũu. Na simũ. Kabisa, ningĩchwewa. Okay. Na yu ĩkwatavya mũsyaĩĩsya enda kwona, kwenda ũmanya background yaku. Ũndũ wĩanĩte, thĩna wĩthaa naw'o, kana o nini ya wakwĩkwatie ndĩ, wasyaiwe naw'o, kana ũkwatie wĩ o mũima. Vala nambĩĩle kua naĩ, nambĩĩle kua naĩ 2014. Nĩ form 2. Oh. Kwoou kũvika form 2 waĩ mũseo vyũ? Kuma wĩtinanĩ vyũ, kuma ngũsyawa nginya form 2. Naĩ mũseo 2014. Yeah. Na yu thĩna ũsu wambĩĩie ata? Thĩna ũsu wambĩĩe kwimba mwĩĩ, kwimba maaũ. Nũndũ ĩvinda ĩsu sukulu naendaa day scholar. So, wĩthĩa mambĩa mesya woo, vandũ naendaa 40 minutes, ĩthĩa nenda kwĩtha ta 2 hours. Ĩu. Ngĩsoma na nĩkakwĩw'a naĩ, nza namanyie na time ĩla ngũthi. Nza wĩthĩa no ngona no nendete, lakini ngona ngĩselewa. Yeah. Nza ndiũmanya kĩla kĩendee. Kwoou ti mbanga wakwatie? Aiee, ti mbanga nakwata. Yeah. Na ngĩkwĩw'a naĩ. Na ĩvinda yu nĩwaendie sivitalĩ? Ĩvinda yu nookie numa sukulu. Term 3, 2014. Nathi Kijabe. Nauma Kijabe natũmwa Ngakani. Nauma Ngakani natũmwa Nairobi. Nauma Nairobi natũmwa na hospitali ĩngĩ ĩtawa ya Germany ya private. Nauma vu natũmwa Kitengela. Vu nĩvo nekawa massage ũu ũu. Sasa wĩthĩa yu moko mekũnzie na maaũ. Neka massage nalea kwona change. Ya, isu sivitalĩ syonthe na syaetawa negative. Vau wau wakwatĩkana. Kwoou kũvika vu ndwasomana nĩ waumwa? Ndyaisomana. Lakini nengĩ nanengwa ndawa Germany. Nona sini affect, sini affected kũu. O nĩsyo ikwavetie tũketha wĩna itau? Ĩĩ, na kĩkonde. Nona nĩ affected. Ĩndĩ ona kĩkombe kĩilĩta kĩkũma au. Ĩĩ, na kũu. Nĩsyo yu kũu kũilĩta wavĩe, no nũndũ nona ta wavĩe, ta wĩ ũma wa mwaki. Ĩĩ, nona ta kũwaa ku na ndawa isu nanengiwe. Ĩ ndawa nĩsyo kũvĩvĩtye? No, no. Na sya kũ affect no syoka ĩngĩ makaũchenjia kana? Ĩĩ, ndyasyoka. Na nĩwaminie form 4? Form 4 na voa Kijabe wa Nairobi wa Aga Khan. 2015. Nookie nasyoka school, o ĩla form 2 ĩngĩ. Term 3. Naminũkĩlya 2016. Naĩ form 3. Namina 2017. Naĩ form 4. Na na register KCSE. Nakĩte term 2. After kũ register, ta register. Noka naiwa na ĩngĩ na nenoka. Kuma vu njaĩka mũtiani ũsu wa KCSE, ĩthangũ ĩyĩwa mesanĩ, ĩkavĩtũka. Yu 2017 ĩsu yonthe, noka nambĩĩa kũthi mboyanĩ, ũu, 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 ngĩvoyewa ũu. Ngĩvoya nĩw'a nĩsitĩĩwe. Kuma vu 2017, 2017 ĩsu mwei wa, ĩvinda ya siasa wa 8, nĩvo nookie vaa Masakũ, kwa Bishop Kioko. Nakoma mwei ũmwe. Na ũw'a. Naewa nĩuma kĩw'ũ, naĩ mwimbo maaũ moko. Nauma kĩw'ũ, nauma kĩw'ũ. Kyonthe ũnengawa ndawa kĩw'ũ kĩyuma mwĩĩ. Kuma vu, navutĩwa. Navutĩwa wesa kwĩthĩa mbĩlũ ĩ ĩũlũ, na vai mũndũ wĩ ve mbĩlũ. Ona na inyakwa nĩwe waendie kwa, ĩvinda yu Kalũki tiwe waĩ ngavana wa Kitui, yeah. Kitui. Athi kwake. Lakini amũkosa. Asyoka Masakũ ate na kĩndũ. Asyoka nĩwe wokie aneena na father wa vu Bishop Kioko. Andĩkĩwe ĩthangũ. Na nauma sivitalĩ mana vai kĩndũ naĩva. Nũndũ naĩ nĩvutĩwe, syumwa syongelekaa, vai kĩndũ ngwĩtwa. Nĩneka kwasya nĩnũkw'e. Na yu katika ĩvinda yu yonthe, waathimwa, walikwa ĩla scan, ĩla machine ĩtawa MRI, ĩla ũlikaa ũu, ũkesa kwĩthĩa nĩyoona thĩna waku w'onthe. Ĩla nakũnwa, no ila scan sya kawaida, ikũnwa moko, ikũnwa maaũ, ikũnwa ĩvu, ikũnwa kĩthũi. Syĩndũ isu nĩsyo naona. Ndiona vandũ ngwĩkĩwa. Maũndũ asu onthe maisye vate ũnesa kwoneka. Vai mawoneka. I see. Yu 20, nyenũka yu. Nyenũka yu 2017. Yu ũkĩte ũthela. Yathela yu 2018. Nĩnoonie nekala nyũmba mũno. Ĩngĩ ndina wĩlĩkya, nĩtembeaa, nĩkala nyũmba. Ndikwota sua, ndikwona sua. Namantha kasimũ, simũ ya button. Nasa nĩtũmĩa akili nĩmanthe wĩlĩkya. Nĩnalikile FB, nasa nĩmantha ũla ngavana. Nalika nasearch ĩsyĩtwa. Nasearch ĩsyĩtwa nona yooka. Kalũki. Ĩĩ, yooka. Charity Kalũki. Ĩĩ, nona yooka. Nandĩka message. Nĩso nandĩka arrange ya o kwĩthĩwa o wenye nĩkĩtwe kwĩtũma. Nandĩka message. Nandĩka nona ya replywa. Angũlya enda ngũtethya ata. Namwĩa nenda ndethya na wheelchair. Neleesya situation yakwa kwitũ nĩ vaa, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ambĩa, andũmĩa namba vu, ambĩa namba ĩsu ĩkakata. Ambĩa nũkũmbandĩkĩa cheki kya 15,000, I think 15. Nambandĩkĩa namba vu, ambĩa ĩkangũnĩa ũnĩ. Ava nĩwe neeteele, nakwata courage yu neeteela ũnĩ ũngĩ. Nosela namba, nyie namĩkũnie kwa tiyo yangũnĩa. Hello, my name is Joan Mutheu, a content creator, brand influencer. Welcome to Kasarani Catering and Beauty College. My name is Magdalene Kuta. Welcome to Kasarani Catering and Beauty College. My name is Ruth Mbithe. Welcome to Kasarani Catering and Beauty College. Hello, welcome to Kasarani Catering and Beauty College. My name is Lois Njoroge, hospitality lecturer, and courses that we offer are catering and accommodation, hotel management, hospitality management, front office, cookery, and housekeeping. And we also offer cosmetology, hairdressing, and beauty therapy. Other courses are baking and barista courses. You're welcome. We are at Kasarani, Nairobi. That's our headquarters campus. And then we have other branches, example, Kitui, opposite Parkside Villa Hotel, Machakos, inside East Cathedral Church. You're welcome. At Kasarani Catering and Beauty College, where we offer hospitality management, beauty and housekeeping, nutrition and dietetics, we offer guaranteed attachment, job placement. I swear you will never regret this. Nakũna. Ambĩa nĩvingũe akaunti, na ngemũtavya. Nĩwe natavisye mamu, syĩndũ ino syonthe ngũkũna wendeesye kana wĩkũna kũmantha wĩlũkya. Nĩwe namũeleisye. Ambĩa no ũya ĩvingũe akaunti, nĩsyae ngone wĩlũkya. Nakyo nĩwaendie Kitui town. Mbea mbothi ofisinĩ wa Ũkalũke kwa PA wake. Ũkalũke ndalikaa online. Ewa ndalikaa online, ũsu nĩwasaanĩw'a. Na nĩwavingũa akaunti. Akũna namba yatwĩka mũtenja. Kuma vu atũmwa ofisinĩ wa health. Ĩthaa kwĩ account fake, ũtasia Ĩkalũke fake, nũndũ nakwa. Nĩnaseng'a vau ũkona ye response wa mĩtũkĩ yanu. Na mũno mũno atongoi methaa makwatene mũno vyũ, kwĩsa wĩthĩa ona kwĩsa kwona message yaku ve vinya. Nyie mwezi nĩ mĩkola nĩlikaa online, Kalũke ona ndalikaa online. Ala nĩwe weew'a athi kwa ofisinĩ wa health. Athi akũlw'a endaa ata. Asya endaa atetheew'a nĩ kyaũ na wĩlũkya, ena mwana wĩ mũsyĩ. Ewatie namba, aeka ata kakũnĩwa. Ũnĩ ũngĩ kyoko, ũnĩ ũngĩ nyie naĩ na simũ ĩsu. Yakũnwa noosa nakũlw'a ĩ. Newa ĩ, nĩkoka sua wa Wednesday, nĩsya wĩlũkya. Twekala. Nakũnwa ĩngĩ. Ũsu ndamakwelewa situation. Nakũlw'a ĩ, wĩkwela va ĩ, na ũtonya ũvika va. Nasya nĩ o mũsyĩ. Newa ndeleva nũkũngũnĩa simũ. Matukũ asu mavika nũnonyie nĩsĩwa mũsyĩ ngalĩ ya silikalĩ. Nasya ũsu tyo Ngai. Natawa Kitui town. Twetũlĩkya twanenga andũ twalonjeawa. Nakwata kawĩlũkya. Na natũngwa mũsyĩ. Kayu. Ekai. Twa tũngĩ tũnini angĩ tũkwaa tũ twa sivitalĩ. O tũla twa ũsukuma na moko. Ĩĩ. Tena nonga mũsyĩ. Nakuja mana no navĩta kĩkelelo. Namĩũtũmĩa o kau, o kau, 2018 yoka yathela. 2019, navinĩsya masomo makwa natiile vandũ, na nĩngwenda ũsoma. Nanĩsya ndoto yakwa. Twanyu nokie, nene vai mbesa. Na nene ũndũ vailyĩ, ainya ngwĩyĩw'a. Na nĩngwenda, no naendie assessment, kana ngamantha sukulu ya kyaũ. Ii sya people with disability. Ve nĩw'o nangĩ navingũa WhatsApp group. Nakwata support ya 40K, 40,000. Neka assessment, namantha sukulu. Na isu ingĩ, neka shopping. Ana ineva visi. Nalika kilasinĩ. Nasyoka ila form 2, term 3. Form 2 ĩngĩ vandũ va ũlika form, kwenda form 2. Ndo form 4 yu wakilie kwĩka miti. Ĩĩ, na narenjisire, nasya no nĩsyokie form 2. Ũndũ seti mũno. Nasi waĩlĩte ũsoma ũkathi ũmina kwĩka, kwakĩta kwa reapply mũtiani ĩngĩ. Ila yatumia ndae kũu. Set book sya sisyo. Oh. Nzoka yenyu anisomie set book ici sya sisyo. Oh, ĩĩ, wĩ ngolea. Ĩĩ. 2019 nasoma term 3. Namina form 2. 2020 teoka form 3. Ela corona yoka. Twatũmwa mũsyĩ mwaka ũmwe. Ah, si. Ĩno navikia mũtiani ĩngĩ. Nĩnavikia ĩngĩ. Na kweli wĩ fighter ya. Ndekala mwaka ũmwe. Kasyoka ĩngĩ nĩnamina form 4. Itwe nekie 2021 mwei wa katatũ. Yeah. Ino mavu, osoke nĩ sukulu. Nokaa ngewa, ngewa, ngewa. Tondũ KCSE ĩsu nokie nekia sivitalĩ. KCSE nekia sivitalĩ. Saint Mulumba, Thika. Oh, na yu katika sukulu ĩsu vau ũsoma, wae boarding kana days? Boarding, nĩ njui town Thika, nĩ ya people with disability na ile ya boarding. Oh, yeah. Yeah. Okay. Oh, yeah, nĩnakwatya. Yu, nekia mũteni sivitalĩ. Namina. Iso isyoka syathika syaselewa. Nĩnasũanĩa syaselewa ndeke. Syana ng'e syoka, syakwa natũma siikũka. Nambĩa consult. Nethĩa va former school vala na registered. Nũndũ ndyaĩka KCSE, ndyaĩka mũtiani. Ĩthangũ yatw'ĩkaa ta nĩkie nayo ndyaĩka. Yeewa mesanĩ. Yu mayatĩa ma kanzũ makasya. Ndyaĩka mũtiani. Iko wĩona kau nĩ double entry. Ĩĩ. So nĩw'a nĩmanthe 6,100. Nĩva kwa KNEC. Ĩla result sikalew'a. Ai. Nĩ vaa nĩ vomo. Nasovya WhatsApp group. Nĩsangie 6,100. Nĩva ngwate results. Na nĩw'o neekie. Na natũmĩa kyaũ? Natũmĩa principal. Na newa neteele. Naimina mwaka ũmwe. Ai. Oe. Mwaka ũmwe. Ewe neteele. Ai. Ngakũlwa syai. Kwani nĩwĩsĩ yu Mei. Yu nasyoka, nasyokie school 2019. Na bado ndianete form 1 2013. Ela kusia myaka ĩsu kuma 2013 nginya ĩla neekie 2021. Ĩsu ya raundi myaka 4 ngĩsoma secondary. Na results syũka siivo. Nĩw'a nasaanĩw'a mũno, na ndiũkwatya. Nainya neteele results, neteela. Ĩthawa ata syũseleangwa. Ũndũ nesa director ũsu wa Kasarani Catering. Nĩngana nena nake. Namwĩa results syakwa nĩnzelee. Na nĩngwenda ũsoma. Twaneena, twakwatana. Namwĩa, athĩa nũkwelewa situation yakwa. Namũtha vala vate stairs. Amwĩa Kĩtui ve stairs ii. Vala vate stairs njo, nĩ va Masaku. Mwĩta kwatene no sukulu. Nĩ va Masaku naonie ve stairs. Vaa manathamie. Vĩngĩ, nĩneva, yu na yathama. Oh, mbee nĩ manethava? Va, ndari. Va opposite Equity ATM. Oh, yeah, yeah, by the way. So, nzomea kwonthe njũlĩsa kwa yũlũ. Ayo nookie. Ti last year. Nasoma, nasoma, nasoma. Na mwaka bado nasoma. Nĩndĩ naminie na neka mũtiani. Nĩnakita, wetha kwĩthĩa no ngũkũlya alimũ, kwani results syakwa no sikoka? Na inevie, yuko uka, inevie. Nũnekie mũtiani, lakini o results syaku sya form 4 itesa kũka? Ĩĩ. Mpaka no mũnthĩ? Yu, mpaka katikati yu. Nakũlya alimũ, kwani results syakwa kũsyaĩthie kũ? Na inekie mũtiani. Na naĩ na admission, na vekĩto ndaĩka. Mambĩa nĩmaũsisya. Naiwe maũkũlya mwalimũ ũla wa mĩtiani. Kuma vu, aisye anga nĩthi mũtiani house. Naethĩa kaĩ. Naethĩa wanathi kũ nĩikũwa ndĩsĩkĩĩa. Nanena principal ĩngĩ. Amea akanzaisya kũnĩ. Amea anzaisya nĩwe wambĩie. Wĩsĩe certificate syaku syĩ vaa. We, naonie Ngai mũthenya. We, kuma vu naĩw'a neanewa ningĩ that sort nĩsyokie. Wĩ nasyo no wakwatie, wĩ nasyo? Ndinesa ũlatya bado, no nĩmathovea ũlatya. Syĩ va? Syo sukulu. Lakini nĩsĩ kĩla noosete. Nĩ kĩla nakwatie. So syũka. Nĩ link yatũmĩtwe kwa kana kangĩ tasomaa nako. So wetha kĩla kyoka grade yoka. Wĩna wa grade per subject. So wetha nĩsĩ kĩla noosete. Wethĩa wakwete kyo? Nethĩa nena D. D. After kũsoma myaka 9. Na ndweew'a wĩkw'a ngoo? Ĩkw'a ngoo na ninga nĩyo noosie. Oh. Na no nene kya nyisa nĩ nasyo va katĩkatĩ syonthe. Nĩvo. Ĩla namba ĩkĩa sivitalĩ, ndũmanya ũsu ayo maka ya maka ĩndĩ ya maka kyaũ. Nĩyo namba nĩyo ningĩrwa syana. By the way, nĩ grade. Ĩsu nĩ grade na andũ aingĩ mewĩa na grade ĩsu. Kĩla kĩtha important nĩ skills ila ũkwakwa after that. Na wĩatha nũnaendie wasomea skills. Aĩ wambĩa ĩngĩ ũnakie kyo, computer kyo? Computer packages na front office. Na front office. Meaning yu mũndũ ũtenda kwenda kũnenga wĩa wa receptionist kwa mfano. Sawa vyũ. Fundi kabisa vyũ. Nawe wĩthi na kavĩla kaku ĩseti ũu na. Ĩna nge nĩngomesa nesa. Vuti ya thũkũma na vate wasiwasi. Wow, wow. that is nice. Ĩĩ, nũndũ nĩ siku ya andũ ma wendo mũseo vava, kwĩ institution mbingĩ matũsaĩsye, ma director, na ona athũkũmi. Ũketha kwenyu, vala ũthũkũmaa, wĩsĩ kana kwĩ ona vacancy, tũkatonya kũnenga mwanake ũũ. Nũndũ wa kwĩthwa ona nĩtiĩte kĩsheria, kambuni mbingĩ nĩsyĩthwaa syĩ katika myanya yoo, itenge myanya kwa andũ ala living with disabilities. Na mũno mũno wĩ mũsomu, wĩ na skills. I think you can do better. And even ona institution isu sya people living with disability, tũmeta people's enabled different, abled. Yeah, abled. People abled differently. Differently, yeah. Kabisa, kwa sababu no matonya kũconsider katika position vau. Kwa kwĩthĩa ũtonya kwĩmanthĩa. Mũndũ akwĩthĩa wetha no kwĩw'a wĩna that passion ya kwenda kwĩthũkũmĩa na you have the skills. Nĩkyo better kuliko ku rely on maybe well wishers na kũsangĩwa. So far ndũnesa ũndavya katika ĩvinda ĩyo yonthe ũmanenjia ata, umasya source of income yaku, kĩla kĩtonyethasya kwĩkala mpaka ona ũmũnthĩ umasya va? Yu kuma ĩvinda ĩsu yonthe, nĩmanya nambĩla va, nambĩla kale, nambĩla kwa ĩtina. Ambĩĩa ona ku syako we, twĩna time. Ĩno no nje nawa. Mawasu maye matambũkaa ve, maye me kwanza mekala matambũkĩte. Ũsu wĩtha ngavalũka, na nũkĩlilwe. Ti sukulu yu. No nĩie wĩkĩwa ngũa, na no nĩthambiwe. Yu challenge syambĩle yu. Na iwasyo ngoma ii neyũmĩsya na Bombness Country. Ĩla naendie Thika, Joy Town. Nza kwĩthĩa kwĩ andũ metawa mafather, ala matetheesya akw'ũ. So kwĩthĩa yu no tũtetheew'a kũthamba ya ngũa. Ĩla no akaleka ũsukuma, ũsukuma, wĩtoa kĩlasinĩ, ũsukuma, wĩtoa ndaini yo. Withi wikomwa. So kwĩthĩa ina ki vo challenges kale mũno ta mũndũ ũtamboma. Na andũ asu nĩmamũtreatia nesa, wĩthĩa ve amwe nĩw'aa matonya kũthũlũmwa nũndũ wĩ disabled, pengine ũkomia kumya akakwĩkya ũu, kana kũũkemea, kũla kũtũmĩa ila ndeto mbai, ila harsh words, wĩthĩa nĩ wa kũtũla ngoo. Asu methĩawa me aseo. Isu ingĩ waitengemea ũndũ wenda ũmakua. Yu weonethya wĩna mũndũ mũmũ. Mwana no maũkua ũndũ. Yu wendaa wĩkale, wĩkũĩta kwĩnyivya we. Kwoou ndwaĩsa kwĩtha na bad experience namo? Nĩnganyesa ĩthĩa nayo. Ah, that's nice. Kĩla kĩla kĩthũku nĩ kũnza. Nĩ kwĩthĩa amwe no mokwenda, angĩ no mo kũdiscourage. Syĩndũ mbingĩ. Aya, nĩ maũndũ ta financial. Nye kwenda voere, nye kwa ndiĩkalaa. Ngekala nũndũ maisha kuma mavikĩte. Ona moomie mo, ona momo. Ĩngĩ ndi ũthũkũma ĩ. Numia va. Nĩnda kwĩta ũndũ mea naĩ. Nĩngwĩsa kwona ngendo ndĩa lunch. Nĩvo. Yeah. Na wĩna andũ reliable, maybe andũ methaa wĩsĩ every month mũndũ ũsu no kũsupportia na something. Kana ũkĩto tegemea ũu randomly ũla ũkumĩla. Ti every month. No, tasi, o ĩla waya mũndũ ndaĩthesya kĩna. Ĩla ena ngoo nzeo nũkũtetheesya. Ndũkaa kwĩthĩa weterete mũsala. No ye mũndũ akwĩa nũkũmanthĩa. Na vakilwa, na vakilwa. Okay. Ũkatavya ũngĩ, akosũngĩa ovu kwaku. Wĩkaa kwĩsio na challenges, ũsukumĩte life ũu. Yeah. Wa, na nĩngĩ, nĩenda kũmanya ĩ, kwa mfano, yu oyu nĩsĩ wĩ Masakũ. Wookie Masakũ nũndũ wa college, ũndũ wambĩa, ĩla wĩkaa Kasarani Catering. Wĩkalaa va yu Masakũ? Yu Masakũ nĩkalaa vaa vetawa Sweet Waters, Mavivi. Ũthairwe na Momboni. Na nĩkalaa na bro wakwa. Yeah. Bro ũsu waku nũthũkũmaa? Aye, esomaa computer. Oh, nake no student? Yeah. Na nyũmba mwĩvĩo no? Nyũmba nĩ kũmantha kũyĩva. Ũivoya mũndũ imwe akũtetheesye. Kana ũi text o mũndũ. Ũmwe akũtetheesye nongi, nongi, nongi. Ayanya rent. Na, oh yeah. Now you have family. Kana. Family yaku na mama ita tembo. Nĩ four challenges vo nũndũ yu. Mamwe evo na daddy evo. Monthe mevo. Oh yeah. Lakini ũndũ maina ũkwatya ũsu mwanyu. Sasa kwĩthĩa nye vandũ nũmĩe. No nĩ search other way, no ikata. No kũtetheka no. Yeah. Ingĩ no kũmĩa, ũsaitya no ene weekend. Nũndũ wĩkaa kwĩtũma ũndũ ũtonya kwĩtũma ta mũndũ. Yeah. Na yu twasye, what is your vision? What are your future plans? Yani, wenda kũtw'ĩka kyaũ, wenda kwĩka ata na ata, wesa kwĩthĩa nĩ wa better living yaku kana life yaku? Yu kĩla career yakwa, kĩla ngwenda na kĩla nenda, yu mbenda mbere ĩkalũ, nenda ũtw'ĩka mũtangaasi. Oh, yeah, journalist, yeah. Na kĩla isuti syaũkie syaselewa. Kũu nona vambokelwa ũu. Kwoou wĩ passion ya kũtangaasa? Passion ya kũtangaasa. Nĩ vata na wathi. Nĩ vata na wathi, na nĩ vata na, wendete mbathi syĩva yu? Nĩ vata na kũneena. Wendete na, wĩ vata na mbathi syĩva? Mbathi syonthe, wathi ũla mũseo nĩ vata na yũnyi. Yeah. Sya benga, sya gospel, sya syonthe. Syonthe vyũ. Wathi ũla mwine nĩ vata naw'o. Oh, yeah. Yeah, nĩ vata na wathi. Nũtonya ũtangaasa, nũ ũla ũaspire kwĩtha ta mũtangaasi ũla ũkũinspire mũno? Nenga ũmwe kana elĩ. Wambete Ũtiti wa Kyũma. Oh, yeah. Yeah. He's my friend, oh. Na ingĩ mo, na ingĩ mo ũndũ ve station ndesĩ, na ve station ve mũtangaasi ndesĩ. Ĩngĩ no twalya nyama onthe ngakela mũndũ, we ũsu ndimwendaa, lakini nyeka kũweta ũmwe. Yeah. Ah, nĩ sawa sawa. Na twasye before ũkwatwe nĩ thĩna, nĩ kyaũ wekaa wĩ sukulu extracurriculum, eh? Twasye games, sports, nĩ, yeah. Yu nĩvo nĩkale kawĩkya kana nĩ waĩ. Nakũnaa mũvĩla na nĩnasemba. Nĩnekasya mũkũki. Yeah. Wow. Na vala, kĩla vandũ naĩ sawa. Na yu ũkakwata, let's say ũkakwata opportunity ũtonya ũsomea journalism. No ũsome wĩthĩe nĩ wa meet your dreams. No nĩsome. Yeah, no nĩsome. Lakini kĩla nasomee mbee, nasomie front office. Nũkwenda practice? Ĩsu no nĩ practice. Passion yaku yĩ vau kana ĩkwata ngasi? Kĩla ĩlĩ syonthe nyie ve kĩndũ kĩema. Yeah. Yeah. At the same time, mbora ĩnilye nthĩ. Ve kĩndũ kĩema. Yu nasomie front office. Kweta wĩa ta receptionist. Kyo ndũmwe na hoteli ziko kũ receive andũ. Imaiza wime va tũtwĩkaa o twĩthĩa na kĩna, na kĩna, na kĩna. Kyo mbũti hotels yu, yeah, management. Kwandavye Kasarani, ũnaĩvya ofisi no? Kasara, njuma mũsyĩ, nonya numa mũsyĩ na 3,000. Nũndũ nĩwe wa fare. Ĩla nookie Masakũ navika, na Ngai waselele. Na nambĩĩa, neethĩa nĩ vomo. Nambĩĩa onana na andũ, ngĩĩa mũndũ ĩ, ndethesyo na kĩna na kĩna. Nĩve nyũmba ũu, nũko kĩna ũu, ũu, ũu. Nooka nasukuma maisha. So mũno nĩ ango wakwa angũnĩte simũ. Angũlya nĩthĩawa va. Amwĩa nĩthĩawa Masakũ. Ũkĩkala ngĩsoma. Ngĩsoma yo namũtavya. Nani ona, noni andũmĩa mbesa. Atũmĩa syana? Andũmĩa 10,000. Neka shopping. No syĩndũ sya sukulu. Kyo syĩndũ ila syendekaa sukulu ta t-shirt yu. No syĩndũ isu. Na kuma kuma ambevea fees. Apart from ngili isu, asyoka kwĩva fees? Ambevea, ambevea fees. We? Semester yavika, ambevea fees. Ango ũsu ti ta mũseo mũno. Mũseo. Yeah, kwa mũtambũe, syĩtwa yake etawa ata? Etawa Bernard Kavela. Athimwa mũno Bernard. Na kwa angĩ o kũu nthĩnĩ, o ũyũ mũndũ ona ngoo ya lau no kũũtetheesya. Ve ũmwe wĩtawa Samuel Musyoka. Ũsu tũyakomana na tũyonana metho kwa metho. Lakini no ũndethasya. Yeah. No nĩmũtambũe. Wow. Ũsu nĩ ũndũ ũseo. Nũndũ ĩla navikie, no nambĩa kũna simũ wa mbee. Na waselela. Waselela no kũmbĩa fees, no nonge no kũmbĩa. Ũsu kwĩthĩa yu no gwĩka shopping, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na mahitaji ala angĩ ũu. Yeah, na ndinaminie. Ah, ũsu nĩ mũvea mũnene. Na pia, ũseo pia tũrũngĩe mwana ũseo wĩ, I mean, Wĩtawa mũvea wĩ mwanya wa Kasarani. Yeah. Catering. Nũndũ wa mbosa ndena certificate. Yeah, nũndũ wa kwĩtĩkĩla kĩndũ kya mbee kũnenga opportunity ũsome ũtena certificate. Yeah. Andũ aingĩ mayĩtĩkĩla. Na mũndũ amwĩta Pascal Kalama. Pascal Kalama. He is my friend na ndĩnesĩ, nĩwona ndĩvisi. Namũtavya namwĩa nĩngwenda kũsyoka kũu, tũnaĩ kũu last week. Tunashutia ĩla video ya Joan Mũtheu ya promotion, ĩla brand ambassador wa Kasarani. Na namũtavya namwĩa ve mwanake ũngĩ, yu nĩnaye ũkĩtaa kũmwintroduce kwaku, pengine wone kana no ũtetheesye ũndũ. Ambĩa, "Iye mwanake ũsu na twanake asomea vana no minie. Graduation yaku ngoka." Na ngaũngama naku kabisa. Karibu. Yeah, kabisa. Nĩ ũndũ wĩ motivation na inspiration kwa andũ ma mũthemba waku. Nũndũ kwĩ aingĩ mata take courage ĩsu kwenda kwĩvaitia. Mamona nĩmeyĩtũkie. Na angĩ kwanza yu mathi matikwenda kũsoma, menda kwĩra, menda ũthi ũtekio, kũtinda streetinĩ, mavoyete. Mavoyete tũkombe. Chuko nĩ njendete chu. Kĩu ndũkatate kwosa. Nũndũ yu woosa kĩkombe wĩthĩa weya Ngai kana mbee nĩ ndũtonya. Ndũtonya. But Ngai nake nũtonya kũũtonyethya. Ũkatonya nĩ na andũ aingĩ mũno piũ disabled na methĩtwe me very industrious katika nthĩ ĩno yitũ ya Kenya. Makeka syĩndũ syoo na makathimwa. Na angĩ ona me mbunge, o disabled yu ta ve mũmbunge ũũ, ona wana kũũ Narok, ndĩsĩ na yu nĩ nominated. Ũnetawa nĩ Sangale. Sangale somebody. Wĩthaa very vocal. Na ũsu nĩwe ũngamĩte IDPK Kenya. Yeah, na namũmanyie tene nũndũ waandĩkĩte mwĩĩtu ũngĩ friend wakwa ĩvinda ya naku tene tene. Ona atenesa kwĩtha very vocal Kenya nzima. Na the same time, ti we wĩ kape, we waina wetawa Jeremiah Muli. Jeremiah Muli wa disabled, lakini ũsu nĩ wa accountant mũnene. Yeah, ti wa naku Kiusiani. Wa Musene na. Chuo cha bubu. No ka kuku kwa Jeremiah kũmũtembelea na twaĩ ndũũ twekalaa mũno, nĩwesĩ waina na wa nĩ mũndũ wa wathine. Na he was a chief accountant, City Hall, and he had a lot of property, ngalĩ, compound kwake, nethwa asusie nyũmba yake, nĩwakĩte mũsyĩ mũnene kwea. Yeah, na akethwa na family, so ndũkatate kũ despair in life. Ũndũ Ngai wakwekie with a will, eona mũvango waku, mũvango waku mũseo na naku ĩtũme ũndũ wĩtũmĩte. You can be anything. Ona mpaka president. Yes. Otherwise, twĩmina nĩenda ũtavye andũ wish ĩmwe waku, ala matũsaĩsye, na pengine no ũthi ũmanenge namba, wese kwĩthĩa andũ ala matonya kwĩthĩa matonya kũ communicate naku, kũ reach, yani, ũkethĩa whether nĩ mũndũ ũtonya kũkũoffer opportunity, ũkethĩa ũtonya kwĩthũkũmĩa, kana no mũndũ ũtonya kũnenga support as you, nũndũ wa kwĩtha twona wĩna mahitaji, as you continue pursuing your goals, eh? Yeah. One last word. No, namina sukulu nookie nasilya o kĩndũ kĩmwe. Nasa nĩngũmina sukulu. Ngekala mũno, ngĩsokwata wĩa. Lakini ĩsu tiyo kura yakwa. Nĩnookie neethĩa yu kũtinda ũtengemea andũ, wĩtĩkya andũ mbesa, wete mũndũ mbĩke, mbĩke, mbĩke. Singĩ nĩwĩw'aa w'onthe mũno, wĩthĩa nũtokwĩmena. Nĩnookie nona, neethĩa ngavingũa, ngamantha ũvoo wa cyber. No nĩkwatĩlĩle. Ngamantha no nakwata kĩndũ kyaũ kuma ũvu. Ngeyandĩka kana ngamantha o mũndũ. Ũnyamba ũsavu nĩ nyoka. Nĩnookie navingũa group ya WhatsApp. Na invite andũ no maendee na kũ invite kũlika. Lakini deadline nĩtaivikie. Yu, wala ũtona kwĩthĩa na ngoo ya kũndethya. No nĩ support. Nganĩsya dream ĩsu ya wĩkĩa cyber, no nĩvundĩsye ũvoo wa cyber, maũndũ ma computer, kũ print, kũ scan, isu sya mũthemba ũsu. No ngwatĩe kwa namba yakwa ĩla nĩ 07 42 26 30 27. Tũngĩlĩla. 07 42 26 30 27. Sawa, nĩngũmĩpini vaa nthĩnĩ kana wasi kwĩthĩa mũndũ ũtonya ũmyona, ũtonya kũmĩsoma vau. Na yo cyber yendekaa kyaũ na kyaũ, ũrequire kyaũ? Cyber kĩla tona ya require vu. Kĩla ngwenda vu kwa ũkuvĩ. Vena printer, vena paper cut, vena CPU, vena computer, ta tethia computer ta itano. Vau na kĩvĩla, vau na mesa, sila mbingĩ sikwendeka vu. Ĩ budget ĩla nĩkĩte nĩ ya 290,000. Na so far ũkwatĩte kyaũ? So far ve na 41,000. Vau nũtiele 160. Nĩ 160. 160. 139. Kwani kana tu? Wacha 200 and kyaũ? 290. Oh, 290. 290. Actually, ũtialĩte 250 kĩndũ. But tyo wambĩĩa kwa kwaya, to wambĩĩa na computer oile as you continue to grow. Kyo nambĩĩa na computer. Wambĩĩa na kasombo simple as you continue to expand. Na at the same time, no nĩ appeal kwa andũ ala pengine, maovisi maingĩ nĩmesĩ, ona ma friends makwa maingĩ vyũ mena computer matatũmĩaa nũndũ aingĩ ala moka ma upgrade computer syoo, ma upgrade. Yeah, ũkethĩa meenda kũthooa ila latest kana ila strongest. Computer ii ingĩ, ii ma upgrade matia, syĩthaa syĩ able kũrun cyber. Yeah, ona ve andũ aseo matonya kũ assembly ingĩ computer, ũkethĩa nĩsyakata. Nũndũ cyber ndĩthaa ĩtenda computer strong mũno. So long as wĩna memory hard disk enough, na server, wĩna server. Server nĩyo yendekaa yĩ at least more strong. Isu ingĩ syĩthaa wĩthaa itonya o kũoperate ona just normal computers. Kwoou no nĩ appeal kwa andũ ala pengine wĩna machines syo syaku ũtatũmĩaa computer ĩmwe, ũtatũmĩaa ũngĩ wĩna ilĩ, ũtatũmĩaa. No mekata, no mane reach through Mutisya Mau Bench, tũkethwa tũtonya kũcollect, na tũka kũsupport nasyo. Ona ti vaa Kenya ve voka, ona ng'ambo, ve friend ũngĩ, ve principal witũ, wetawa Mr. Jude Ndambuki. Twĩ high school, nĩwookie akwata episode athi America. Ĩla waendie America athi akwata wĩa ku. Aendie ũsoma na akwata wĩa ku. Amina ũndũ aina passion ya IT. Na nĩwendaa syana isome. Ambĩĩa collect yu kuku andũ makilasya matũmĩa computer mwaka ũmwe mayĩsya. Maĩya nthĩ. Matũmĩa mayĩsya, angĩ maĩya nthĩ. Angĩ mayĩsya kũu street-inĩ, ũtĩthĩa yĩkĩtwe vu na nĩ ũkũoperate. Ũu wĩa wake ambĩĩa kũthi aoperate, acollectĩte syana container. Na itũma itũka kũona masukulu maingĩ kũya no matetheasya. Ũu kethĩa Judy Ndambuki ũmbetelete vaa, I mean, ũmbatĩĩte vaa kana Judy ala angĩ. Wenda mali isu. Etei mali isu tũsupport mwanake o. Ona tũmũikwĩkw'a nake ambĩĩa ũsupport andũ angĩ ala ndesa. To serve the community. Yeah, ũka give back ona to the community. Yeah. So I think it's possible. Yeah. Ũu w'onthe nũtonyeka. Na twĩna andũ aingĩ vaa nza ma wendo mũseo. Na ĩndĩ ala angĩ yu, nĩmweew'a mwanake ũyũ nĩwapil kana ena budget ya 290,000, na so far acollected only 40,000. Tũmũsupport financially and also in kind. Ũkethĩa wona kĩvaa kyaku vaya, ũtatũmĩa ta mesa, kana o kĩvĩla. Yeah. Kana ũkamũthooea syĩndũ isu sya mũthemba ũũ, tũkamba kũassemble syĩndũ ũkethĩa yu tũ Ũkavolunteer. Andũ makavolunteer, ũkethĩa yu tũnidie mbesa sya rent. Equipment ingĩ syonthe twĩ nasyo. Wĩna twa support na wĩthĩa we mwene twa set it an example kana it is doable, it's possible. Na wĩtha wĩ inspiration kwa twĩna aingĩ piũ. Nĩ kwati kũnasomea we mũnaĩ na disabled aingĩ piũ. Aingĩ piũ, piũ. Lakini nĩmalakĩte opportunities, na makane opportunity they can do better and excel in life. Kwa hivyo. Yu namba yakwa nanengane, la nĩ 07 42 26 30 27. No wĩkye support yaku, kana ũkambongwa, kana ũkantext. Ĩkalaa ĩ on throughout, 24/7. Waesa kwĩtha wĩna mũvango wa kwetha na paybill. Paybill number. No ngethĩa nayo. Nũndũ apply, nũndũ kwĩ andũ amwe thĩa tũtonya ũtũma M-Pesa direct, lakini no ũtũma straight to the bank through the paybill. Na nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩ atonya reach, nĩ atonya reach andũ aingĩ me kũndũ kũngĩ kwasa. Sawa. Eka tũvike vau mũthenya wa ũmũnthĩ. Kwatia twĩna mbingĩ sya kũea, lakini nũndũ tiw'o mũthenya wa mwiso, nĩndĩ twambĩĩa, nĩndĩ twakomana twĩthĩtwe tũkũnaa simũ, tũneenaa simũnĩ. Yeah. But nĩtũkwĩtha twĩneena from time to time, na nĩngwĩtha ndĩ update andũ progress yaku, o ũndũ wendee, wakwaya o kĩndũ. Andavasya ũsethĩa no twa appreciate andũ asu o vaa katika bench. Nũndũ wa kwĩthĩa o vaa katika bench kwĩ andũ aingĩ o mokĩte vavo na kũkama support kwa nzĩa ĩmwe kana ila ila. Na no ngũkũna simũ kwa andũ maku elĩ atatũ, twone what they can offer to you. Na kwoou nĩngĩ ti mũvea mũno kĩndũ kya mbee kwa kwĩtĩkĩla kwamba kũka katika platform ta ĩno na kũneena. Nũndũ andũ aingĩ maũmĩte mũno, nũndũ wa kwĩtha they don't want to, they express. They shy to speak up. They also shy Nũndũ wa kwĩtha meela, methwa nela low esteem, wona, lakini wewe wethĩwe courageous na wa face life positively. And I believe your positivity will impact other people's lives, eh? And it will also touch people who can be able also to support you and to stand with you. Yeah. Ona tũsomaa Mbivilia-nĩ, ve ũla mũndũ aĩ kĩwete na vaumaalũkile, athi kwĩkalaa va, nũndũ ve yia yeekawa muujiza. Mũndũ ekyo vuvu akavoa. Na waendie kwĩkalaa vu na mũĩkĩĩo, na avekalile na ndaakw'a ngoo. But ĩtina esie ũkomanĩa na Yesũ vau life, life. Na thĩna wake wathela. Kwoou nĩ ũseo wĩ out there. Ĩsu nĩyo first step, even ya healing. Yeah. Yeah, so nĩ mũvea mũno. Na kwanja sukulu, kwa kũmbosa interviews, nĩkalaa nĩmanthĩte mũno. Yeah, na sukulu kwa mbosa interview, twa explore the abilities. Yu ala maũvikĩwa na mani support mangũnĩa kana makokũnĩa, ũkangũnĩa. Na kyeni yithyo wakili. Na maũndũ methĩawa maĩla na Ngai aimwathima. Ĩĩ, nũndũ twamanenga namba makaũkũnĩa. Ĩĩ. And in case ĩndĩ makenda ũkokwona no nĩ, tondũ nĩ majoini tũkoka tũkokwona. Ĩĩ. Yeah. So, ti mũvea mũnene. Ĩĩ. Na asaisya makwa, twĩũvika vau mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na nĩwethaa wĩna social platforms pengine ũtonya kũkwatĩkana apart from Social platform nĩ, bado no ngwate YouTube, Paul Kĩlolo TV. Yeah. Facebook no ngwate Paul Kĩlolo Wayata. Na ĩnavingũie we, ĩtawa page ĩsu ya cyber. Ĩtawa Paul Kĩlolo Cyber Caves. Oh, yeah. No mũlike mwa like. Mwani follow Paul Kĩlolo Wayata. Facebook, na bado TikTok. Kĩla vandũ nevo, Paul Kĩlolo wavinĩa nũmbĩthĩa vu. None text kana wangonea. Yeah. Katika YouTube yaku post ya content ya mũthemba mwaũ? O, nja lo post syĩndũ isu na mĩto concentrate na nguru. Nekia amboti o syĩndũ sya mbathi o. Nĩmanĩsye nĩ vata na wathi. Yeah. Na ndũneenaa na andũ, no kashare namo, no ka interact namo na TikTok. No, na 51 subscribers. Na siambĩa o, wĩsa kwĩthĩa wĩna 51,000. Na TikTok no enda live. TikTok yaku account nĩ qualified kũthi live. Nenda live lakini ĩtegemea na position ya wandũ nili. Wĩna followers meana ata? Na 2,200. Mbona nũtatĩte? Nĩngũthiĩ kũete kando. Nĩendaa live lakini nĩ post ya daily. Kanini ka kwanda ũsimũnĩ. Kailĩlaa mesanĩ na ũtĩkala vu kĩvĩlanĩ. Ya, mbela nesa. Ya, no ĩneena na andũ. Yu kĩla tumanda i live nĩ kia kwa nĩ kĩndũ kũtaka. Uga nĩ vano nĩ live. Kaili kwa sasa. Yeah. Nĩ live nesa. Izo ingĩ na ngomere ya nonzo to mũto na nwezo mbona. Izo makomera makama ibana. Ana soko na ZB na nĩ koniwe. Yeah. Nĩ nja sukuru. Kanĩise. Kanĩise. Kanĩ kwathime na kamũnĩka. Kaya kangwathime kwera. Yu kaa nĩko nĩendaa nako ĩla ngwenda live. Na yu kaa yu, ũndũ waĩlĩte nĩ kwĩka. Yu kaa nĩ kaseo mũno nũtonya ũthi live. Na nũtonya ũthi live kĩthemba kĩngĩ. Kangwonie yu. Kwa mfano, ona yu kailu. Yu kailu. Nĩ ũkaa ũkaũngamia. Wamina kũũngamia, na ũkekĩe kailu wenda ũthi simũ ĩkelene. Kwanya simũ ĩsu yaku. Sawa. Nona ika nĩ kaũndũ ikaile. Ika kailu. Ũkasyoka kwambĩa. Nĩ wane ta kanini. Yeah. Yu kawa ĩkale yothe nĩ simũ ĩno yaku. Ũkatia nĩ mwene. Saisya nĩ mene. Simũ ĩno yaku no ũka. Oh. Yeah. Yu ũka. Kava ĩno nĩyo nau mũno yo kakwata. Na yu ona wakeka liu. Tũkaia mesanĩ. Tũkaia mesanĩ tũka. Twĩ na kakasavi. Ona. No kaia vaa mesanĩ, tũkaia kailu. Ona. Yu amina kailu, ũtina vaa no tĩkala yu, ũneenete, ũneenete, ũneenete. Ke mesanĩ. Na yu nendo reply, ani kwa ndi reply. Ai, ndo kaia vakuvĩ. Vakuvĩ ketha no kwĩkata. Lakini yu mũno mũno, tika ũtape. Yu mũno mũno, nĩwĩsĩ ta TikTok live, mũkĩtaa ũneena. Mũkĩtaa ũneena, ti kũga type, nũndũ wa kũtype, ndwĩ type mĩtũkĩ. Ndwĩ type mĩtũkĩ. Mũkĩtaa ũneena tu. Vu nĩ va kũneena, ti va kwĩkata. Yu ke mesanĩ, basi, ke mesanĩ, vau mwana. Ke vu. Kethĩa we nesa, no kaseti o nesa va. Va balance ya va ũndũ vinya ya kakoma kana kakang'oka. Wasa kwĩthĩa yu kĩla kĩndũ kyonthe watĩawa. Vau. Tio. Ndyashukuru. Yu kau ndakwathimĩa twambe kwambĩĩa vau. Na asante. Alafu nĩ ngũmantha ũndũ ngwĩka. Ngũtia o kĩndũ kĩnini ũmũnthĩ kya fare, lakini nũndũ ndĩvangĩte numĩte safarĩ. Nĩngwelewa. Ngũthi kwĩvanga na friends makwa. Tũkokwona. Tũkuĩtwe kĩla tũkuona, ntha tũthewa computer ĩmwe. Nĩsĩ tũmeke. Mũmei, Ngai no kweka, Ngai no kweka. Nĩ mwambĩa wa maũndũ. Nĩ mwambĩa. Okay, asante nĩ mũsaisi mwendwa, katũvike vau. Twĩ na Paul Kĩloo. Yeah. Yĩtagwa kwa Facebook Lower Yatta. Is Paul Kĩloo Lower Yatta. Yeah. Ama nĩ follow vau. Endai mũmũfollow vau na mũinteract nake. Na nĩngĩ nĩmwew'a ũkewa witũ na ũkewa wake nĩ nake na syĩndũ isu syonthe wa appeal nĩsĩ twĩ aathime. We are blessed differently. And I know kĩla mũndũ akevinyĩo vandũ kana akosoka ĩno. Nĩwa achieve dreams syaku. Nĩw'o. Nũndũ wa kwĩtha ti kwenda kwaku wĩtha wĩliu. Na twĩ vaa nthĩ ĩno, Ngai atũiĩte with a purpose. Na ndatũiĩte vaa wĩsa kwĩthĩa wĩa witũ no kũpondara, kũpondara. When you get something, bless people. Bless people. Ala me real in need. Ona asu nĩo maandĩko ma Yesũ nũndũ ndeto ya Ngai nĩ wendo. Na vala wona ve vata, nĩwaĩlĩte kwonany'a wendo wa kũsupport na kĩla ũtonya. Na Ngai nakũathime mũno. Wĩendee na kwĩsaĩsya kambenji ya Mũtisya Maweũ, na eka tũvike vau. Wethwa nĩ ĩvinda ya mbee kwona video ĩno ĩngĩ, ndũkolwe nĩ ũsubscribe, na comment vau nthĩ wa video ĩno. Wetha wĩna woni, wetha wĩna kĩndũ ũtonya kwenda ũtavya mwanake ũyũ, wetha wĩna ũtethyo ũtonya ũmũnenga, comment vau ũtũtavya, na itũ tũkũlingi nake wese kwĩthĩa nĩ twamũkwata kw'oko nake nĩweew'a nesa, na nĩweew'a katika dunia ĩno ndeweka, ona kwĩthwa ena challenges sya kĩafya, lakini one ena brothers and sisters. Asante sana, athimwa mũno. Asante. Mũvea na shukuru. Asante, karibu sana.